Merhaba arkadaşlar. Bugün Fransa, Strasbourg'dayız. Bugün sizlerle beraber burayı Strasbourg'u gezeceğiz. Henüz de kahvaltı yapmadım da bir şeyler yemedim. Önce gidip kendime kahvaltı gibi yiyecek bir şeyler bakalım. Ondan sonra da buralar hep beraber dolaşalım. Burada şimdi Paul isminde bir fırına geldik. Burada bir güzel karnımızı doyuralım. Bakalım içeride neler var neler yok. No, danke. Merci. Danke auch. Arkadaşlar kendime bir tane kahvaltı olarak croissant söyledim. Bu tereyağlı. Bu da çikolatalı ve tereyağlı. Bir tane de cappuccino var burada. Ve bunu da ek olarak koydular. Şu an bu masada gördüklerinizin toplam ücreti 7 euro 20 sent. Burada kahvaltımı yaptıktan sonra Küçük Fransa dedikleri oraya da gideceğiz. Tereyağlısı gayet güzeldi. Şimdi sıra geldi çikolatalı tereyağlı olana. Hem çikolata hem tereyağı. Şimdi cappuccino'mu içip dışarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir güzel karnımızı doyurduk ve fırından da çıktık. Havalar da dün havalar daha sıcaktı Avrupa Parkı'nda. Eğer o videoyu izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben bu Avrupa Parkı videosunu bu videodan önce yayınlayacağım. Yani siz bu videoyu izlediğinizde Avrupa Parkı videosu yayınlanmış olacak. Bugün 30 derece vardır yaklaşık. Ve şimdi doğru o Küçük Fransa dedikleri yere gidiyoruz. Kendime 1 GB internet aldım. Şimdi söylersem nereden aldığımı reklam olmuş olacak. Onun için gerek yok. Siz zaten biliyorsunuz nereden alacağınızı. Maps'e birçok yol gösteriyor. Hangisini tıklarsanız yol ona göre uzuyor ve biraz da kısalıyor. Şu an Küçük Fransa'ya 650 metre yürüyeceğim. Yani 8 dakika sonra oradayız. Şimdi bu arkamdaki köprüye adım atarak, karşıya geçerek Küçük Fransa'ya adım atalım. Arkadaşlar burada gemi ve tekne geçecek, onun için köprüyü açıyorlar. Tekne geçti, şimdi biz yolumuza devam edelim.
Ben buraya Strasbourg'a saat 9.30'da geldim. O erken saatlere geldiğim için güneş kendini fazla belli etmemişti. Onun için biraz serinlik vardı. Ama şimdi öğlen oldu. Şimdi güneş bayağı kendini belli etmeye başladı. Je passe toutes les nuits à marcher dans les rues et je laisse mon ennui le long des avenues. Je passe toutes les nuits de comptoir en comptoir où nos soirées de folie se rappellent à ma mémoire. La nuit est claire et pas à pas les heures passent une à une. Havalar oldukça sıcak. Bir tane buz gibi su aldım demin. Bu sıcakta bol bol su tüketmek lazım. İyi geldi ha. Arkadaşlar, bu arkamda görmüş olduğunuz çok güzel, bir de çok görkemli bir saray var. Bu saray 19. yüzyılın sonunda inşa edilmiştir. Alman İmparatoru 1. Wilhelm için inşa edilen eski bir imparatorluk sarayıdır. Hem Strasbourg'un hem Alman hem de Fransız eski geçmişini özetleyen eski bir tarihi anıttır. Arkadaşlar, bu arkamda da devasa üniversite kütüphanesi var. Zaten bu yukarıdan bakıldığı zaman orada kocaman yazıyor zaten üniversite kütüphanesi diye. Evet, bu havada da güzel bir dondurma gider. Limon tadı gayet güzelmiş ya. Bazı dondurmacılar var. Gerçekten de dondurmanın hakkını veriyorlar. Bazıları bir tık pahalı olabiliyor ama dondurmanın da hakkını veriyorlar. Şu an dondurma aldım 2 tane. 5 euro. Yani bir top 2,5 euroya geliyor. Ama gerçekten çok güzel arkadaşlar. Limon, böyle ekşimsi limon tadı geliyor. Şu an yediğim en iyi dondurmalardan bir tanesi diyebilirim. Evet, bir güzel dondurmamızı yedikten sonra galiba güzel bir parka geldik. Bu bina ne binası bilmiyorum ama gayet çok güzel bir bahçe burası. Büyük bir bahçe. Var ya, şu an bu suyun içine atlayasım var ha.
Suyun içine atlasam da böyle bir rahatlasam böyle. Zaten dünden beri dışarıdayım. Dün sabah çıktım evden ben. Oradan işte Avrupa Park'a gittim. Akşama kadar oradaydım. Orada deliler gibi, çılgınlar gibi eğlendim. Yani çok güzeldi. Oh, şu insanlar var ya, keyfi keyif ha. Burada çimenlere kurulmuşlar. Tadını çıkarıyorlar. Ağacın gölgesine sığınmışlar. Vallahi insanlar kenemene demeden çimenlere iyi kurulmuşlar. Anytime he's in a chance, she'll be by his side. But he doesn't realize he hurts her so much. But all the praying just ain't helping it all. 'Cause he can't seem to keep himself out of trouble. So he goes out and Arkadaşlar bu parkı dolaşırken bir de buradaki lokantayı gördüm. Hem lokanta hem kafe bir yer diyelim burası. Şimdi kendime bir tane kokteyl sipariş vereceğim. Alkolsüz kokteyl. İçinde ananas, portakal, frambuaz bir de yeşil limon olacak. Ben onu tercih ettim. Burası oldukça güzel ve modern bir yer. Burada her masada oturamıyorsunuz. Çünkü bazı masalar yemek yemek için, bazı masalarda içecek için. Eğer yemeyecekseniz, sadece bir şey içip kalkacaksanız, o zaman benim bu oturduğum yüksek masalarda oturuyorsunuz veya alçak masalarda. Ama diğer masalar, orası yemek için. Güzel müzik de çalıyor, mekan da güzel. Evet arkadaşlar, kokteylimiz de geldi. Bunun fiyatı şu an 7,50 cent. Ben menüde baktığım zaman 7,50 cent iyi dedim. Bir şey değilmiş yani, çok ucuz değil, çok pahalı değil, gayet normal. Ama ben bu bardağın 2 katını bekledim doğrusu. Çünkü kokteyl genelde bu bardağın 2 katında gelir. Büyük gelir normalde, büyük bardak gelir. Ama burada bardak küçükmüş. Ama güzel. Bardağı da güzel süslemişler. O ananas, portakal, frambuaz, bir de yeşil limonun tadı da gayet güzel geliyor. Şimdi güzelce tadını çıkarmak var. Yavaş yavaş, acele yok. Tadını çıkara çıkara. Kurutulmuş limon. Normalde bu bardak biraz pahalı şimdi. Normalde 8 euro bile verseniz bu bardağın 2 katını içiyorsunuz. Kamera oradayken benim arka duvarı görüyorsunuz. Ama benim yanımda böyle bir manzara var. Benim yanımda böyle güzel bir manzara var. Bir de böyle güzel bir kokteyl. Evet arkadaşlar, ben şimdi hesabı ödeyip dışarıda görüşürüz. Burada çok büyük bir nehir var arkadaşlar. Var ya, o kadar sıcak ki şu an içine atlayasım var benim. Ama neyse. Bu görmüş olduğunuz büyük bina, o bina arkadaşlar Avrupa Parlamentosu. Şimdi oraya gidiyoruz. Sizlere demin de söylediğim gibi arkadaşlar, bu arkamdaki bina Avrupa Parlamentosu. Siyasetçilerin burada toplandığı, birleştiği o parlamento. Evet arkadaşlar, şimdi Avrupa Parlamentosu'nun içine gireceğiz. Buraları çekmeme izin varmış. Sadece bu geçtiğim kontrolleri çekmemem lazım. Zaten oraları çekmedim. Çekmeme izin yok zaten. Ama burada geri kalanı size gösterebilirim.
Adamlar gayet burayı güzel tasarlamışlar ya. Yani çok güzel bir bina gerçekten de. Nereye kadar gidebiliyoruz, nereye kadar gezebiliyoruz bilmiyorum. Belki sadece buralara da takılabiliyoruz. Yani neticede girme izin var ama her yere de izin vermezler. Sonuçta burası Avrupa Parlamentosu. Yine de burayı ziyaret edebilmek güzel. Buradan yukarı baktığın zaman gökyüzü de güzel görünüyor. Bir de gelmişken telefona biraz shot çekelim. Galiba içeri girmek izin var. Çünkü burası ziyaretçiler kısmı. Yani burada bir hilal var. Bunlar zamanında hediye edilmiş olan hediyelik eşyalar. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz Katedral Kilisesi, bunun yüksekliği tam olarak 142 metre yüksekliğinde ve 227 yıl boyunca dünyanın en yüksek ünvanına sahipti. Ve buranın inşaatı toplam 219 yıl sürmüştür. Ama atılan o ilk temeller de sayarsak burada 400 yıl aşkın bir emek var. Bu arkamdaki eski kiliseye bakıldığı zaman adamlar her köşesine, her taşına büyük bir emek harcamışlar. Büyük bir işçilik var. Yani 400 yıl sürmüş eğer atılan o ilk temeller de sayarsak. Bizim günümüzde, modern hayatımızda şimdi daha modern, daha lüks binalar yapılıyor ama sadece düz bir bina yapılıyor. Adamlar o zamanlar bunu yapmışlar ve o zaman düşünsenize teknolojide bir şey yoktu. Belki o zaman bu sivri aletler bile yoktu. Çünkü bir dönem sivri aletler bile yoktu. İnsanlar yapıyordu yine de. Şimdi kendime bir tane asitli su söyledim. Bir de güzel bir tane cappuccino.